Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех тӗрлӗ конкурспа ӑмӑртура ҫӗнтернӗ вӗренекенсене Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ. Савӑнӑҫлӑ пуху ачасемпе ҫамрӑксен Эткер центрӗнче иртрӗ. Видеоҫыхӑну мелӗпе йӗркеленӗ тӗлпулӑва пур район-хуларан та ачасем хутшӑнчӗҫ. Регион ертӳҫи пухӑннисене Ҫӗнӗ ҫулпа саламланӑ май вӗренӳре тата пултарулӑхра ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн тавракурӑмне ӳстерес, вӗсене аталанма пулӑшас тӗллевпе патшалӑх тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Вӑл шутра Эткер центрта тата республикӑри 42 шкулта «Точки роста» вӗренӳ центрӗсем уҫнӑ. Вӗсем яш-кӗрӗмӗн пӗлӗвне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫитес ҫул кун пек аталану вырӑнӗсем тата 61 пӗлӳ ҫуртӗнче хута ямалла. Ҫак пӗтӗмӗшле инфраструктура предприятийӗсем пире, паллах, чӑн малтанах ҫак пултаруллӑ ачасене палӑртса вӗсемпе мала ӗҫлеме май парать. Вот ҫак инфраструктурӑна лайӑхрах усӑ курас тесен эпир, паллах, килес ҫула хамӑрӗнчен тата ҫӗнӗлӗхсем те кӗртесшӗн ӗнтӗ. Ҫак пултаруллӑ ачасене, малалла аталанакан ачасене чӑн пӗчӗкренех палӑртса вӗсемпе тата тӗплӗнрех тата таранах ӗҫлесе пырса вӗсен шухӑшӗсене, вӗсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗсене аталантарса пырса ӗнтӗ пурнӑҫа кӗртсе пырас тӗллевпе. Пултаруллӑ ачасене тимлӗх уйӑрни хӑй ҫимӗҫне панӑ. Вӗренекенсем, сӑмахран, экономика предмечӗпе ҫӗршывсем хушшинчи олимпиадӑра бронза медале тивӗҫнӗ. Раҫҫейри ӑмӑртура вара 18 приз ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионатӗнче те палӑрнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал Аслӑ перемена конкурсра республика тӑратнӑ пӗр миллион та тӑватҫӗр тенкӗлӗх виҫӗ гранта ырланӑ. Чӑваш Енри 2000 ытла шкул ачине федераци шайӗнчи информаци ресурсне кӗртнӗ. Олег Николаев пухӑннисене Ҫӗнӗ ҫул парнисемпе чысларӗ. Эп юрлама юратап тата эп питӗ лайӑх пӗлеп математика тата вырӑс чӗлхи. Эпир конкурссене хутшӑнатӑп, ытларах юрлатӑп. Видеоҫыхӑну вӑхӑтӗнче Муркаш, Вӑрмар районӗсен, Ҫӗмӗрле хулин ертӳҫисем вӗренӳ енӗпе туса ирттернӗ ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.